A powerful reminder called Hakili Balundo by Habibullah. Ala me jamfa kana ala jamfa hani mole jamfa kane jamfa mulaku kane fa kenela watu fa duniya man jamfa le fande jiki fanna wose nafa hanamadin kunda kane nene kunu sondamo mimbe kanu kan bi wala be konkan kunu nango mimbe je kan bi wala be tinya kan ibulaye joj ko ala tetol joj ita kane joj fulum min ala bembe joj ya hakil mani ninka e kamina je molo koto min ke tinya koma akon be faala e ban kidin landamma be kidindile damma e kamin fam man koma aman kam fan ka mantama momo min famma yake famma dunya de bannantol be bita masata labe dalila man amila salihan fali nafsi wa man asaa fa alayha thumma ila rabbikum turja'un jelo be manke kanoti bar nyaaku ya be manke kongoti wota giltolom moti hakil malom moti mi yalon aya fo kumolon aya fo molon aya fo dulalon aya fo watolon nettele diya moy beteya lamoro beteya nettele miro beteya korosiro beteya hanamadin kunda fako hakilota